Thaina mamangayda achauba leibak amada yamna sathiba mahaki mamingda tavada miyamna thak ningnariba naha oiriba wanglen kauba ningthau amakhak palamme. Ningthau wanglen bu pokpa mapabungna manung matam sadana lekhidabadagi mahaki mapabunggi mahut mareng sinduna ningthau khubam phangjaduna leibak tu mahaki sasan makhada salaiba horaklamme. Wanglen yamna sathiba masing yamna phathaba ningthau ama oirabasu magi leibak praja miyambudi asuki matik luna sana amadi nungsina khanjaba athoiba ningthau amane. Madumakna mahakbu leibak praja miyamna adumak nungsi mahaki yathang amadi mahaki niti niyom ngakna satnaramme. Maruoina wanglenna khwaidagi yadaba thabaksi huran chinthi tawba asini. Karigumba mahaki leibak asida huran chinthi tawrambagi pau mahakna taravadi huran badubu phaduna yamna ahakpa sairak piramme. Maram asina makhoigi leibak aduda huran chinthi mathung huktaba thabak amata tawnaramde tawgesu khanaramde. Nongma ahingi matamni numit adusu nong mangli tawrammi. Leibak adugi mi ayamba sangan sanaraduna pothana khre. Adubu leibak adugi sidaida leiba mallaba sagairaba khangpoksang amadagi haujik phauba musiraba maingal amadi adumak thoraklamme. Yum maduda lairaba ibuhal mahaki phamungda asibagum yataduna leirammi. Mahaki nakandana laisa mapung pharabi mahaki masanupi sintha mapabunggi seba tawrammi. Solaba mapabunggi sitharaba makhut masadu mahakna paibirammi. Magi milu anidagi pirang lepa leitana sintharaklammi. Adubu mapabungna udanaba haiduna mapi sat taithokhi. Ibuhal sor sangna honduna masanupida hairakki. Ipagi bema nahakpu kaplabro. Karigino isana kapibadi karigino. Kapkano isagi mittagi tarakliba pido ipa yengba ngamdena he. Masanupina sasinaba minok noktuna kumlaklamme. Ipa ibungo namom kaptiye karigi kapkadoribano. Nate masipum namag aigi mitta masel marang oina uba nate. Yengoy imom ibema ipagi namak nahakna wazavado ipa suloy namak khangine. Ipa se matam loreduna tawraklibanine. Taibang miyoy ba haibasidi siba naiba ngaktane. Nahak maduda karisu nungay taba khanganu ko. Ipa ibungo namombu kari haina kumu haibano. Malem sida namom ay hakini haibada ipa ibungo natana kanabu lairibage. Palem imasu nganna namom aybu thadokduna chatkre. Aduga haujikna amom ipa na namom ay hakpo amom thadokduna chatkrabadi namom di kamdongna hingawgani kanaga hingawdoribano. Ipa ibungo hayengdi namom na upay ama natraga upay ama thiduna khungi hidak semba maibaga tanatuna ipa ibungo bu layanghangani. Ibuhal masagi wahi asida khangawdana mapi sintharaklammi. Aduga masanupigi makokta nanthabiraduna hairammi. Ipagi ibema nahakpu ipagi imom oina phangsabase kayahada napase laibak phakrabano. Adubune asuk yamna phibam sadana lairiba aikhoina khungi maibadubu kawbadi itik nattedo. Nahak madugi wakhaldo thadok. Tasengba makisu ibuhal na haribasi asumbani. Nong magisara ani phawba saningai leitaba makhoina khungi maiba kaurunaba sel amata leite. Masanupina khara tek honajaduna polang khara thumok khara saraduna mapa masa hingjabani. Sentha mapabungna hariba wa asi asumbani haiba khanglabasu mahak mapabunggi mathwai nungainaba haiduna asumna khumlakki. Ipa ipungo ngasaido puksial sauraba misak amaga namum aihakka thengnajarai. Mahaki thaujaldagi namum aina hayengse maiba kaurugadoribani. Ha kari haiba puksial sauba miyoidudi kanano misak adu ipada amukta tao. Ipa ibungo misak tu kanano haiba aisu khangjade. Mahak tu thangnaba laikai lakpa miyoy ama male. Ibuhal masanupigi matau amadi mahakna khumlakliba pakhum masida ipen penjeramde. Maramaduna marau leiba wahina masanupida tapna hairamme. Ipagi bema ipana nangonda haigadaba wadi karigumba matamda
nahakna phattaba lambida sangtuna sel tangi hainadi khak khanganu phattaba tawba miyoi haibase tamthiraba sahingsaba sa amadagisu makhoina hena sathibani makhoigi wakhalda afaba masat amata khanthaba ngamdabani hoi namom khangjare adubu ipa ibungo matam asisu thengjilakle pothabinaba tawbiro asi haiduna mapabungbu tumhallamme sinthadi hojik mahakna haikhiba wafam mayam aduna mahak matha yamna sarami mahaki kage thongnau mapa aduda phamduna mamai mapanda yengthuktuna kaplamme thamoidasu wahang kaya matomta hangjarami karino ayhaki laibakta tamamliba asibu taibang sembiba mapu ibungo nahak yamna phatmande namom ayhakna kayamuk yamna asoiba aranba thabak tawrubagino nahakna asuk yamna ayhakpu otpiriba asibu punsida nungaiba haibado karino khangjarakte aduga hojiksu aigi ipabungbu amuk nahakna setna khaina hange khaliboy hojikpu aina kadaidagi selna ipa laeng dawribano asumna mahak kaptuna hayeng kadaidagi sel lawduna khungi maiba kausige haina khalammi khanba yaba khalaba matungda mahakna karigumba ama khangning ningsinglaklami mahaki mathamoida khulgi laisangda miyamna kacharamba sanagi select mayamdu huralagi haina sab yungna khankhre masinatana mahaki maphamda atai atopa pambai amata leiramde maramaduna ahing adumaktada laisang adudagi sanagi select huranabagi damak sem sarami tanja asida nongsu yamna akanba maongda suthaba hauraklammi adubu sinthadi ahingni nong marakni haiba khangdaba makai akiba maset amata phaudana khungi laisang tamna laklammi asumna laisang yauraduna laisang manungda tuminna sangkhre aduga mahaki phiji aduda miyamna kalamba yamlaba sanagi select singtu hapsillammi khonglei thuna mafamdu thaduktuna chatkige tawbagadi laisang dugi thonggi pauron aduda mahaki phi aduna palamme adubu mahakna kanna singbadagi phi dugi maset amadi mafamduda adumak panduna lehaurammi mahaki phi maset ama mafam aduda lehaure haibadu khangjaba natte mahakti magi pandam phangle khanduna thuna yangna mayomda halaklammi mathangi numitni ningthaugi sana konungdani ningthau wanglen ningaidana pothaduna leirammi tanja asida wanglengi manai asanbadu yamna phingna sangsilaklammi tumduna leiriba wanglenbu haudoktuna hairammi iningthau nanai asanba ayhakna iningthaubu tumba thugai haiduna warau biroido sana soronda nanaina khurumjari yamna luba wa ama leire wafamase athuba matamda iningthaugi sanana kongda paudam jahaudrabadi nanai aigi yaibi phauba mangba yaribani iningthaugi nafamda hangatchaba lakcharibani inai asanba kari karamba aruba pauleirabagene nahakna aduk taharibadubo pukning tapthau ningthina nahakna purakliba paudo aingonda sengna tammu manai asanbaduna lebak adugi laisangdagi ngarang ahingda sanagi selyek kayamarum hurankhibagi paudu ningthauda mayak sengna tamlammi aduga mafamdudagi makhoina phanglakpa phijet adumasu puraklammi aduga ningthauda pirammi ningthau wanglen pausi tarubada saubana mai haukre mahaki matik magun mahaki sathiba matau pumnamak khangna asumna laisangmaktadagi hurankiba asinadi wanglen masana masabu phathaba ngamjaramde aduna yamna saungna mamit anidu imuk ngangba makai hairaklamme iya asuk yamna thoi usitaba ayhaki lebak asida huran chinthi tawbagi thabaksi yade haiba khangna ningthau ayhakpu akiba phauduba makai huran ba sariba hai inai asan basa lebak sinba thungna paw lauthoko laisangdagi sanaga selek huran kiba misaktu kanano haiba ningthau aingonda takpa ngamba miyoi aduda aina sauna mana pigani aduga nahak aigi lairiba lanmi mayamsi puraga lebak sinba thungna mathak makha onduna huran badubu thigadabani asuk yamno usitaba mahakpu aina hek phangba mikup aduda mahaki lureldu aina kakkani mahaki ikhengduna aigi samu haksangsi samthoke numit asida ningthau angam athau lanmi kaya amana leibak pumnamak koina satuna huran badugi khongul liramme
ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯤ ꯑꯀꯤꯕꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯊꯣꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯥꯔꯝꯕꯗꯨ ꯄꯨꯡꯐ ꯐꯈ꯭ꯔꯦ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯊꯨꯃꯣꯛ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯈꯔ ꯌꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯨꯃꯣꯛꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯄꯥꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ, ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯐꯝ ꯍꯣꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯦꯡꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯣ? ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯃꯤꯆꯥꯟꯅꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯂꯨꯛꯄ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯀꯣꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ 2 ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ 2ꯇꯪ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯦꯝꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯁꯥꯖꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯆꯪꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯧꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯃꯃꯜꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯄꯤꯔꯝꯒꯅꯤꯗ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯧꯖꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯄꯣꯂꯥꯡꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤ ꯆꯝꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯡꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯧꯇꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯄꯦꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩꯇꯕꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯁꯪꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯠꯂꯛꯈꯤꯕ ꯐꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯋꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯁꯤꯟꯊꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯦꯜꯌꯦꯛꯇꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯍꯨꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏꯇꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ,
mayam pumnamak amukta tumina lebiko. Aina lawgadaba wareptu mayamda hajarage taro. Sintha nangonda ayhakna lambi ani khak pigani. Lambi ani sidagi nangna apamba ama khallo. Ahanbagi sina nahak konung asida sahi ahum minai oina leiduna thabak suraga nahakna hurankiba sanagi selek adubu singadabani. Maduna taba targana atopa lambi amana aigi taloi oiduna nahakna napabungidamag lauriba thaudang adugumna leibak miyamgisu thabak thauda lauduna matik sabi leimarembi ama oigadabani. Wanglengi warepsi tarubada diliba miyamdudi ngakpana kham thengkhre. Sinthasu adumangai mahak wakhal munna khalli ngaihakki matungda ningthaugi taloi oigi haibagi mahod sahi ahum konungda minai oiduna thabak suraga leijage haina hairakki. Mahakki pakhum masida wanglengi ningjabadudi pungkai kaikhre. Laibak miyam adunasu amana amada masibu karamba nupino leimarembi oiduna nungaina leningdabi nupi asibu asum haina hainaramme. Ningthau wanglengi thamoida hangliba wahang adusu madumakni. Sinthana wanglengi maithong uraga mahaki thamoida phumduna thamliba wahang dugi paukhum oina asumna hairakki. Iningthau nanai aihakti aigi asengba saktam aigi thamoi asibu nungsibiba misaktu pamje. Aduga aihak huranbi amasu natte. Aihakse huranbini haijagadaba nupidudi aihak natte. Miyam mamangda huranbi haibaduna maram oiraga iningthaugi taloi oikhibadudi aihak ngamjaro. Maram asina konungi minai oiduna aine lawjakhiba sanage seleksingdo singjage. Mataw asumna hariba numitudagi hauraga hainakhiba yanakhibagi matung inna Sintha konungda thabak suduna minai oina leiramme. Mahakna matam supada mahaki thabak singadu mabukning sangna tawjarammi. Wanglensu lona lona kana khanghan uhondana Sinthana tawriba pumnamak yengjaramme. Asumna asum leirakpana sahi amarom haukhre. Nongma ahingi athengba matam amada Sintha tumthaba yaramde. Hariba tanja asida kanagumba miyoi kharana lona sirol tawnabagi wari sanabagi makhol taraklammi. Sinthana tarakliba khonjeldu kanagino haiba khangdoklage ningladuna lona thorakpa matamdadi ningthaugi yamna thajaraba phamnaiba puren amadi mera oiramle. Masidagi Sinthana lona lumduna makhoi anina kari kari wari sanaribagi haibadu tathoklammi. Merana hairammi. Itaw ngasidi iningthaugi pukaidagi sanalupase khara yamna hural horasi. Nahan makai aikhoi anina hurankiba adusu kanamatana hujik phauba khangba ngamdre. Adunadi ngasi huran gadoriba asisu kanamatana khangba ngamloi. Aikhoigi iningthokse masing yamna thiba yamna sathiba ningthau ama oijarabasu onthoknadi pangkraba misakniko. Mahakna aikhoida thajaba thamlibase mahaki khwaidagi saungna asoiba amane. Kanadi itaw sanalupase hondoknaba tawrasi. Ihe nahakpu kari wakhal khalibano? Amaduna khomme. Itaw aihak suni nangna hariba adumak yare. Ngasi huraliba sanalupa asina hayeng aikhoigi sarol surol phauba kai kaiduna sarabasu loiba ngamloi dawribane. Huralingaida khara yamna hural horasi. Karigumba ningthauna sanalupa watli haiduna ahenba lanmi mayam ama ngak senduna thamankrabadi aikhoi ani amuk hanna huranba phangkidabasu yai. Hoi itaw adudi matamse mangalagumsi hektamak konunggi sana pukaida changsilasi. Asi haiduna makhoi ani konunggi sana lupa thamliba adomda changsinkhre. Sintha haujik kari tawgani khanbada khanpham khanglamde. Aduga haujikti ahingi matamsu oibana ningthaugi manakta mahakna hektamak changsinduna wafamsi hairibusu yaba natte. Aduna mahak nonganba oina ngairage khalammi. Mataw asum tawna mathangi numitta Sinthana tanja ama yengduna ningthau wanglengi manakta changsilaklammi. Ningthaunasu mahakpu taramna kausilammi. Aduga mahakna hainingliba wafam khudingmak haibagi ayaba pirammi. Sinthana ngarang ahingda thokriba thodok pumnamak tamlammi. Ningthau wanglen warisi taruba matamda saubagi ngamkhai laikhidre. Khudak aduda puren amadi merabu mahaki manakta kausilammi. Wahang pahang taurammi. Makhoi animak maralajidaba saduna makhoi na ngamnanaba hairammi. Purenna ningthauda hairammi.
Iningthau asuk kuiba matamsi iningthaugi makhada khuya tusitna thawal tawduna hingjarakpane ngasi phawba nanai aikhoina adugumba phattaba thabaktu khak tawjakhiba laikhidre aduga tawge haiba suningjarude iningthauna masigi nupi masa asina hairaga hektamak thajabiduna nanai aikhoida asigumba iral piba asidi nanai aikhoidi khajiktang penjade masidagi sinthana wanglenda hairammi ngarangi ahingda puren amadi mera makhoi anina yam khraba sana lupa kaya marum huralaga makhoi gi mayumda pukhiba mamit makna uhawi hairammi maramaduna makhoi gi mayumda lanmi kaya marum thaduna thihenbina ba haijerammi thinthaba tawdana wanglena mahaki lanmi kaya marum thaduna makhoi ani gi mayumda thiba humbagi thabak chathaduna thiruba matamdadi onthokna yam khraba sana lupa kaya marum makhoina phaduna purakle matawasida saubana mai hauraba wanglena hairammi oh aina asuk thajana leibaki thogai kaya amabu pahenduna ngasi phauba lehelakibane aduga nakhoina aigi ifamda asuk sauna namthak torum laba hai lanisa nakhoi kari yengli makhoi anisi lainunggi sarang manungda phajinduna thamluso mafam aduda makhoi ani kari supicha bithak tawdana numit ki mangal haibadu maset amata uhandana makhoi kangsi siengadabane makhoi gi pathap tharaba haksangdu usi kaya amagi masinjak ohengadabane puren amadi mera upai leitre khu kuntharaduna makut lonaraga wanglenda makhoi gi mathoi thadi kanbina ba haijeramme adubu haujiksu wanglendi mahaki asauba handri matamasida mahaki phamnaiba mayamdugi maraktagi khwaidagi ahal oiraba phamnaiba amana hairaklamme iningthau nanai aihakpu haijau hairabadi soidaba landaba ngamba taibang miyoiba natte aduna makhoi anibu handakki matang asidadi ngakpi haningi karigumba makhoina matung tarakpada asigumba thabaksi amuk hanna taruklabadi makhoibu iningthauna piningliba seraktu pihanningi iningthauna su ibe masinthagi maphamda miyoibagi minungsidu yengduna thawai kanbikhiba adugum makhoi ani asibusu handakki asitangdi mathoi kanjahaningi wanglensu wakhal munna khalaba matungda wafam aduda yare aduga makhoi anibu aroibo oina amuk hanna thabaksi tawdana ba haiduna nganglammi masigi matungda mahakna handak amukasu sinthada mahaki taloi oina ba haijarammi adubu handaksu sinthana yade mataw asum tawna matam khara haukhre puren amadi mera makhoi anina makhoi ki mathamoi aduda sinthabu singduna laikhrabane mahaktada natana handakti makhoi anina wanglen busu hatnana ba lalong ama silammi numit adu sinthana ningthauda haijaraduna ahingdumadi mahakpu pokpa mapabung ibuhalgi manakta sinthasu leiramme mahakna mapabu ningthina tumhallaba matungda thabalgi menglaba mangal yenge haiduna mapanda thorakpa matamdani tanja asida phiruk khumba makhoi ani leibak adugi asongba umang masa aduda kiruk yengduna sangkhiba mahakna uhauramme sintha makhoi anigi mataw aduda singnaraduna nupa anidugi matung inaramme asum lakpa matamdadi nupa anidu atai kanamata oiramde puren amadi mera makhoi ani oiramle ngasidi makhoi anina hanadagi hena sathiba lalong kayama sinaribadu sinthagi mamit makna uba khaknatana manakongna su tahauramme makhoi anina handak siliba lalong aduda sinthagi thamoidadi akibana pik thankhre mathangi numit ningthaugi sana konungda angam athau phamnaiba kayana sona tilamme adubu sinthadi haujik phauba mayumdagi halaktri mahak haujiksu wakhal amada mangduna leiramme mahak wakhal ngaihak khalaba matungda phamnaiba purengi mayumda laklammi phamnaiba purengi mayum yorabada purengi nupi aduna mahakpu taramna kaukselaklammi sinthana mafamduda lakpagi maram adusu hanglammi matamaduda sinthana tawsinaduna mahaksi purena tharakpani aduga mahaki aruba se khara laurunaba haibira I haibadagi purelgi nupina singnaba tawdana mapuroibagi leiriba se sangpumna mag sinthada pirammi sinthana yamna thuna se sangmayam adu phaktuklaga yenglammi se mayam adudagi se ama paikhatuna maithongda mamon tawjai aduga harauna konungda halaklammi mahakna konunggi thongjildu hek yorakpa matamdadi khanghaudana lani kharana mahakpu pharaga ningthaugi manakta pusilakke
ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯛꯄ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯁꯤꯟꯊꯥ, ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯔꯥ?" ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯆꯦ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯆꯦꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯒꯤ ꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯄꯜꯂꯝꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯇꯤ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯐꯥꯊꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯠꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯅꯔꯛꯂꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯗꯛꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯁꯤꯟꯊꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯖꯕ, ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ, ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯧꯅ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯂꯣꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯖꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯁꯤꯡꯗ ꯗꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯚꯒꯋꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯁꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯂꯝ ꯕꯂꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯒꯋꯥꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇꯒꯤ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯗꯅꯗꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯕꯂꯤꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯧꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯕꯂꯤꯒꯤ ꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯙꯤꯀꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯪꯕ ꯂꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯔꯥꯃꯟ ꯗꯦꯕꯅ ꯅꯤꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯕꯂꯤꯒꯤ ꯒꯨꯔꯨ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯖꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯌꯥꯔꯨꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯔꯥꯃꯟ ꯗꯦꯕꯗꯣ ꯆꯥꯛꯅꯤꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯕ ꯕꯤꯁꯅꯨꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯀ꯭ꯔꯆꯥꯔꯖꯗꯤ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯕꯤꯁꯅꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯒꯨꯔꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯨ ꯉꯥꯛꯅꯤꯡꯂꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯔꯛꯄ ꯂꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯃꯟ ꯗꯦꯕꯅ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯅꯤꯅ ꯊꯨꯞꯅ ꯀꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯅꯅꯕ ꯂꯝ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯛꯊꯛꯇ ꯊꯝꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯕꯂꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯂꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯚꯒꯋꯥꯟꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯖꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯠꯂꯒ ꯀꯠꯂꯤꯕ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯃꯥꯡꯗꯦ꯫ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯣꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯖꯩ꯫